Regarde, tu as un casque de moto et une fourmilière dans un frigo. Nicolas Lamas, il a une pratique qui est très conceptuelle, comme tu peux le voir. Il a installé différents objets, différentes sculptures dans un frigo, dans une sorte de vitrine. Et c'est un choix délibéré. C'est pour figer le process dans lequel ces objets étaient avant qu'il les déplace. Il s'intéresse beaucoup au process, aux éléments qui sont en mouvement, en évolution. C'est pour ça que tu vas retrouver une fourmilière moulée en bronze, une chaussure calcinée, mais aussi des machines industrielles, des prothèses. Donc il y a cette notion de mouvement perpétuel, d'évolution. Et en plaçant ces objets, ces sculptures dans un frigo, il cherche à les figer, à les montrer tels qu'ils sont à un instant T précis dans le temps, dans sa carrière.